Nongu kümtsü ala khani kemu, o, ipu kha ghini no ayi sa keu ishi no ayi limlau cheni. Ipu khishe ningu qo hu cheni ishighi. Iketi, pana nighami kumo iketi, ipeu le ala pala na khawas ngo kuma saluni shani wo ipu ishi ningu hu cheni ne. Ishi huja khanacho. Ipa ala patova na shuwa. Alok tu na shabiwa. Aglek jowa. Ala gala na ishan na shuwa. Ipu ishi huja khancho. Ipu khishen ngo khawas mo huve aghi puna. Nibdi ishi huja na shuwa. Ishi ni tsügho hunge we. Nighami qo ishi alo huja khanacho, ningu no aghau lo, panongu no akiu lo kewe. Akiu lo ha ke qo we. Ipu yu akhali yeti. Ena khashi alu ngo khetsü tisü pa ku yeti. Hu asü bo chuhu ithulu aku tipa kogho lo kewe. Ike hilo ye kije kumo keke ayezü kela na nongu pe na keni. Ipu hilau no ti. Ipu khishen lo shi akeu. Ningu no hungku ye cheni na shiwe. Ha ali hami tsügho akeu we. Hu ipu khishen ithulu ani we. Panongu ye ningu khemla pu huve na shiwe. Ipu hino aluphu na shiwe. We ike aluphu phiu lo kepi we. Ike ti ili hune shani na cho. Alhou tova na cho. Wa. Ipu kha ngo, ipu khishen kumo ye hu alu tove aghi no shiu. Anga kile khiva ka? School lo pu mo ve pu ya. Ipu ache khila va? Ipu ne ho, huja kela ho. Pishu kha khas ho, ko kuj bahan shi. Ipu khishen na ye di. Nkhem la ve pu hu ve pu. Khas kuma amshi ve, azpu ve tsü. Shipu ta palu ishi mla jana shi. Hu lo na mla si be ja ko isna na. Akshana yaka ti lagen tsa tsa tsa. Alabu. Tsa tsa labu. Tsa tsa labu doi ke di. Ishi mla jana shi palu bo hiye bo. Ibu hi anya na ishi juve ko. Ipu hulo khetsü thiya. Church ma. Aglek cho. Ipa koi function yu na shiwo. Pu yu aili ye ti kula ga side la na cho. Ipa na ipa function na. Mo suku isha aglek cho shan na shilewo. Ishi hori khava na cho. O ipa function ngo khak ma shiki mti hori po. Ni khemla ve ba, amshi ve, chahai shi kumxo shi van shi ve kemta chaha shi ve choi. Khasa. Bye bye. Isna ho to ina imlai dia go thik thu. Asha ka holo ya kujo no hongo mo gana asha khashi. Egala ba asha khamshin ga ho nya ve budi. Ikeng na shibyo. Deshke. Dona na shaka yele pano anyek nen na wi lui ke. Ana anyem ga bung yala ne. Ilkin anyem ga pul ke bosho. Egela omna gada na na egela kuno hotel no le na ilui ke. No le na ke. She ana le. Khos ngo akshak mo shiki mtike na ga voi. Illo ha ba ye di kuma ke allo ha ke she. Kumo no khepu vetsü ami ghi, kumo no shi azü ghi, kumo no pu asü ghi, kumo no ghi. Ishi pu ningu khe ghi jenge bo. Ipu khasai. Ha, amul de sü khamo. Ipu. No hilak jana gha zu na ko. Ai, zavai. Ike di shi jhasha ya cho. Achaha shaya cho. Oi. Chaha shaya na cho. Tiba ya. Ena kunup num la ku ke. Lekcha chala subuch ka le kena. Akshay. Chala sube bu. Spoon na khajule choi. Kunup na danya. Akshay diba ya. Yu dukan lak da ko ke de diba ya. Aba khala sa ba de. Aba kha ba amtsi ishme dalve nangu. Inga na agola lakin na jinwa. Akshaba. Ike diba da inge ya. Ike lo she allo she subu juve nye. Ishimla jana cho. Oi ba aina a lek jo shishi pe zan na shiwe. Ishimla jen na shiwe. Ipu hina ifakshen yo, khetsü thi ngo, alu ngo, ishi naqo we. Kela khetsü thi aghile cho shi shipithe aya na shi we. Ifakshen na lo ti ile na ishi suhu khange ti pa ya. Alu ngo, khetsü thi ngo, khalakti, aikhu, mo sü ishi süve pa nyu we. Ipa asüzü ngu ipa ngu na hilau na yu ke ti hila na ishi sü. Hu ipi ani vo, ipu lena ishi sü khan ke ti. Timi qo na yola, ai mla mo buku shanga ku, mla mo buku shanga pipi akemi na. Mla kela na ai mzü. Shive na sa ye. Mla mo bu pepa ke ti, ai mtsükhe ipeghive thana mla ni ye vo. Ike ai na ishi alo ke bu shishi, aghile cho shishi ipeghi tsani na shi vo. We. Yu aili ti akula ghi shive bani ke ti. We. Ai ishi mtsükhe aghile cho shishi ipeghi bana shi we. Pu ishi suhu asüzung. Hu asüzung lakhi hu ithulu akeu we. U pai khokela na ghutha inge ti ishi mla sü ishi khonye shan na cho. Oh. Ipa qo na vo, panongu ghi hilakdo aili shive bani keu ti. No, oili mla mo punga lo, oili mla mo punga lo, pi akemi na. No nga amzü shive alo, amzü shive alo, pi ake ti panongu ti. Mla kela na ti amzü akhupu no shikhave pu ti. Yu ai ye ti. Amzü ishi mtsükhe, ipeghive thana mla ni ye shike ti. Aghile cho shishi. Amzü aghile cho shishi ipeghi bana shi we. Pu ishi mla sü ishi khonye shan na cho. Ike ti panongu shikimthi ishi mla tseni na shi we. We. Yala ila ngon thek jana. Ike ithi ye chike chemo bu chike na ka. Ke di shalo ke bu shishi mla tseni na cho. Ena ti alikhuli na alikhuli kumoto ishi zü nange ti. Au khali phive pu ti pa mla se khwaghini va ti. Ipu ifakshen yu alu vo. Alu ali ha kholo süve pa ku na ishi aghile cho shan na shi we. Ipu hipa qo na khalakti ngo, aikhu ngo, ai ngo ishi kha kha süve bani kena. We, aikhu gha pune shuwa na shuwa. Ipu mouse na we. Alilap mo pa aghile cho shan na shuwa. Ali hai khota vana cho. Ali khuli shuna na cho. Ni ali khuli shine shuwa kene ke paqo ishi piho ghani we. Ishi dolo ashila khan ke tia akha piho ghani we. Ike akha aghile cho shilhove lavatsüna we. Lavatsüna aghile cho shi ayeküsü kuju kibe shive shine shani we. Akha kulo lo ye ayeküsü kuju kibe una aghile cho kiti lavatsüna ipa ayeküsü kuju kibe shive akha na kishi kha aghile shilhove shine shani we. Ipu akha khulo lo aiku pikive keu ngo akshi pikive keu sükeu no aghile kuchou kiti. Akha khulo lo ipa süni shiani shiwe. Ikeni alikhuli shini shiwe na chou. Alikhuli shikha ye na cho, hina na aghile shibeva, hina akha alo kepu shi shilhani we. Aghile kuchou we. Ipu hina atsüna ye küsüküjik bishini shiani shiwe. Ipu hina peqhinike lono akha khulo lo dhania süni shiani shiwe. Ike shi alikhuli shikha ye na cho. We. Alo kepu shi shilhani na cho. Ivakshe nigo azüpu chencho. Wo. Alikhuli shagela ya. Azüka ha azüpu. Ilike peonge msa. Eshpu. Ena ivakshe nigo, ivakshe nigo azüpu chenbo. Ina lumna kela ya, hoshi nigo ya ini. Ku shi la kena mthoba chungu shi po khokela. Iko azüpu ya ba nge po ini. Kuna kiki imi shi abu msa kenga po. Kasa se se alumna se ba so. Ai, zatne atsa be mo. Potla zo nge ne msa na shibi. Ala kula la na kuna pa ka lo ne ba ni. Timna ka lo be ke msa. Ai, za. Ina bange, bujonge, chunge, shonge, zunge kümtsü. Ivakshe nsa sila kishi khoi kanishku. Nsa mo kemtla zi. Ivakshe ni ka azüpu chenyo. Ai, she, kushkena na ko bush mo nge na tim kümtsü ko bush nengem. No sa ko bush nen thananya. Oi ke ishi azüpu chenna cha azü. Toni shiva we. Azü cheni we. Bana grass ki kip cheni le. Ike te azü ato vana cho. Le shi azü pune shen shiwa. Khagni azü kiti la puna le. Oi, ike shi azü mi ghan na cho we. Iba khala chuya ghi kuza na, chuya kha ko. Iya, agha na ghi sima mtha. Ke di shi azü pe na cho. Ivakshe nigo alala resa niwe. Nongu no kümsü kuye ni azü pe chomo kashi kümsü nangeti ina azü iba pe cheni na shiwo. Isa isbokla dia bu bas gutna na shiwo. Akhabo kivi wo, aglek chowo. Nongu akhabo iba ko hethalo chomo ka. Hilau na pesü. Iba la akutha aghile shi ibe ghi jeni nthala. He nouka. Nouka. Iba akuthu. Iba aphu bokuthu chikeghulo kishin shiba bu. Alu kuma dada shi aghile shi lhave bu. Aghile shi kigha ve pu. Teli simo kela ye. Ai, za. Eno ku kum teli simo ba ka chuve na ya. Le aghile jo kena akti ba ya. Aghile shi bekhl ve pu. Alu kuma dada da. Aghile shi lhave pu fry shi ve pu. Chukeu no ashingu no. Ashi ye mami likjo ba aghile kena le. Ikemu hiba ye tla June na shekha July ya khanu ahe shi chune. August gudo ke. Tla na ahe shi na ni. Ke tla na ti ado na shila ba ningu liu ni ba. Khau ni ba. Ke di ba khashani ko. Ithe ti ali hato ne shiva ke ti. Ishi iqi jana cho, iqi ne shiva na cho. Ana chine shiva cho. Lava tsüna aghile kuchou shi ayeküsü kujou kibe shive. Akhana kishi kha ishi kuthu ye aghile kuchou shi lhove shipu. Ana chine shiva keni. Kishive pa ana chine shiva na cho. Ana cha ya cho. Oi. Ishi di function na ningu dola ki chu shipu hu ghan keti akha tsüna pa tsüke vo. Keti ishi ana cha ya na cho. Gujo gu na ya gu ghang na vi. Kuna gujo nge na le na na chu shipu. Nona azüghi sasü putsü. Nona aküchü shipa she petsü cheni. Ishi ke akütsü tsü nani thana. Ike aghile shi cheni. Ike dish ana cha ya cho. Aghile shi chicho. Tip top. Tip top shani mo. Kalia. Ye dilek jazgha shama lo shi chicho. Nigha ana chine shiva cho. Agha la libeu na aghile kuchou keti. Ishipa ana chine shiva na cho. Hello, na ishi mla si ishi chana shiwe. Ibi khohu khalak tili kutola ke we khalak tili na kho ke. Ibi di. Da hello na we. Ishi si, ishi khan na shiwe. Ike di. Ana chuve puna we. Ana chuve pu ile na ishi mla si khocha na cho. Lo ape no mla si the di. Ashe to vana cho. Oi. He agholo kiti la bo thape ngo ange ti bamla ve bo na na cho. Ashe khau jaha sha ange we. Ibo ka aghile shi nong pe ne kela di kümkhüsü na we. Kümkhüsü na hilo ko shan na shi we. Ike di she bo ne shiva ke ne. Ike di, ipa domla ve pu bo thape ngo ange di, ipa domla ve pu na na cho. Ocha cho. Isho ocha khana cho. Nigha miu gate to vana cho. Keti ta akiniu lono kushol ngene.